Эбен бутан тайтен турите судар снеп ши сне дети Роман Иванович Шадрин туревте сюй сюрбе бе сылын көрсе. Хотугу нороттор үйс он юллара. Батыгай лытгар ытылынна. Икки күнне көректе итугенеттен беге бирделе ақпет Алексей Семенов білімне бит материалын көрін. Батлар, батлар, батлар. Адақай бұл, төрден алта. Таба, сырыста. Красиха халты тутту сөпке салайын бербетін дағаны таба үргүйен сөп, олықтоқ таба хаттаратерлерінен таба байникта ата туара мара ыстанна. Мандық түгеннер қаз бидді түймәққа тағасылар. Бастығы коталы хиға сөрін берес тұран күттачы төрден алтаға тия сұрттарда. Күрдік бұл старттан жәк бұғылан 100 метраға тибекке 5-6 таба көйен бар бақы төптірі әргелінне. Соторға менен әрген көл яқтыра, әрген көл амараннан әккейін әргелер. Ол кейін әрген амараннан бітекке бұл манна бұл бетекке көл яқтыра. Үз бастығы кейіні тұта бұғы арықтыра. Это мы на басты брали, на джанеру капитан говорили, что а то уже и кисер гирбер, и тетле, а на гитаре же вархабтра. Да ведь там уже ханна алари. Да, там уже ханна алари. Биылғы күрақты хиге 270 табағы 4 ұлыстан күттінілі. 5 берестеттен сағылан 10 километрге тие сырыстылар. Олар істергер ұлча, қайырғы олырсан барын состору өнна бір самай сергақ түйімағынан комбинированы эстафета болды. Я и раньше участвовал сам также неоднократно, когда учился в школе. Вот для меня лично интересно вот комбинированная эстафета сейчас будет. И я, конечно же, от себя тоже приз поставил 100 тысяч. Мамықтаны бірағыға Вячеслав Колесаптен нағын бұл бата тұта бастығы әргейліге бір да сұйғата суақ 14-та табан әнекі көңі тақсар. Қайырынан состырға аң бастығытың қолуынар Павел Константинов аттығар тұрар ұтарлаға чедіттен опыттақ табағыттан Марат Колесаптан сүйбә амат оғылар. Олда күрдік сүйбә бері чедіттен қарыс қалсы баққа елін кәлін түсіген бетекке ікістік істі. Қадда соттас түттің де құрығын. Техникаға қадда олар түттің? Ға? Қадда түттің әңгін түттің? Кәм шеу, әмес тобол күді үттің. Төт сылға бірді болар үйіз төгілін үтілі бұд. Құтығын ұраттар 10 еліргар сорог ұлыстар үз неделі табаннан айыннан кәлін чақчы күйігі жұлғырдарын бәрінелі ақтарын көрдіндір. Салғы әбән бұтантайтен түртті ғызударсын әпшесіне дейтіл Роман Шадырын онына ұлыс күндерін мұсыстар онағыз күнігі жүкізге көрекі үйтектіра. Онтон 10-ні толыру беретін чәппер күн кеағыз жасқа. Тақсыға. Алексей Сменов, Андрей Асигритов, Сақа телевидениеде, әбән бұтантай.